Tiyan tu tiyang ni milaw ngay tlang u lalte pakat na bung som pasari na Elizale kokeng tisbe kwa gili drama tisbe kwa mi Elizan ahaba ne na chuan lalpa abula ko chin na Israel te pathian nun na chalin gasuye kuminge mo chung chu i thu kuminge mo chung chu ka thu lo chuan daile ruwa reng reng at lalawang atia tin lalpa thu chu a hne na alo thlinga hetata hi chuakla khochak lam panin kalla Jordan bula kerit luya hanbi rurok tin heti hi anianga chumi lui tui chu itlana nga chuta achom tur che in chaw akte thu ka peto e ti in chudi chuan akala lalpa thu ang chuan atita a Jordan bula kerit luya chuan han ta a tin chaw ak tin jing lama changle sa an ron put sak china tlai lama changle sa an ron put sak le china tin lui tui chu atlana tin nakin dewa chuan heti hi ani a chungrama chuan ruwa reng reng a sur lo wangin lui tui chu alo kang chatta a Eliza le Zarefat mei thai tin lalpa thu a hne na alo thlinga thola zidon rama Zarefat khwa kalla chuta chuan omro ngai te achom tur chein mei thai pakhat thu ka pito e ti in chuti chuan athova Zarefat khwa a chuan akalta a tin chu mi khokul kongka chu awathlen chuan ngai te mei thai pakhat thingfom hi alo oma tin ani chu a han awa belin tuitlem te mi han lak te khai kalo inange a han ti a tin laturin akal chu tin latura akal chu a han awa chang tlem te po mi han ken te ang che ati a tin ani chuan lalpa ipathian nun na chalin ka soye changjong ka nei lawa bela changphut vei khatlek le uma sasyak thlem te chau ka neya tin ngai te ka hona katan le ka fatpatana siam na turin thingchang pani emolek ka fomani a ti chuan ka eyanga ka thimayang ati a tin Elizan a hne na lausu isoi ang chuan vati ta che ama ero chu mi chuan changte takte mi han chumi chuan changte takte mi han siam sakphot la chu mi ron lak la chu mi zo a chuan itan le ifa patan ila siam don nya lalpa Israel te pathian in heti hian ati ani lalpan le chunga hian ruwa arun sur tir ma lo chuan changphut bel chu aruak chuang lowanga sasyak po akang lowang ti in ati a ti chuan Eliza soi ang chuan awadita a tin ama le achung te le Eliza nen chuan ni engza de molai an eya Eliza manga asoi lalpa thu ang khan changphut bel chu aruak chuang lowa sasyak po akang heklo tin chung thil nuwa chuan heti hi ani a in nei tunu meiche fapa chu ala adam alodam lo ta a ana chu ana hle maya atho atop ta a tin ani chuan Eliza hne na o nang pathian mi nang le ke hi enge mu kan ni kan swal na sha chwa tir tur le ka swal na sha chwa tir tur le ka fapa mi tha sak tura locally ni hi le ati a tin ani chuan hne na ifapa chu mi han pe te ati a ti chuan apom lai chu lak saka a om na pindana chuan apom chowa ama khuma amutira tin lalpa a awa o lalpa ka pathian ka che na mei thai nu chunga po hian afapa ti lum sakin thil chhalawi ron thlen tir ta emni le ati a ti chuan no pangchunga chuan voi thuma buka lalpa chwa awa o lalpa ka pathian khongai takin he no pang nun na hi nangma a hian omtir liang che ati a tin lalpan Eliza thu chu alo ngai thak saka ti chuan no pang nun na chu ama a chuan alo om le ta a alo har le ta a tin Eliza chuan no pang chu ashwaya pindana da chu in chunga achuk puya anua peta a tin Eliza
tin Elizan ente ifapa hi adam le ta e ati a tin meichia chuan Eliza hne na tuna zet chuan pathian mi ini a ika lalpa thu hi thutak ani ti ka lo shita ati a lalte pakhat na bung som pariat na Eliza le baal pui thiam ho tin ni reife nuwa chuan heti hi ani a akum thum kuma chuan lalpa chu Eliza hne na alo thlinga vakal la ahaba hne na va in lan ro ti chuan le chunga hian ro akarun sur tir do ne ti in tin Eliza chu ahaba hne na chuan hne na in lar tur chuan ala akalta a samari rama chuan cham chu anasa hle maya tin ahaban Obadia a in chung lam ho tu chu akova Obadia chu lalpa chi mi tak ani a heti hi ani a Jezebelin lalpa zol nei te arot chiam lai khan Obadia chuan zol nei za ashwaya puka sumnga telin athukru a changle tuina chom thina ni tin ahaban Obadia hne na tuina zong zong le tuikhur zong zong omna lamram wa fangte khai sakor le sabing tung te hi kan chandam thein turin lo bette kan mu sak the mana chutilo chuan ran te hi kan chan vek ta ange ati a ti chuan ram fan chwa tur an in sema ahaba chu ama in kongdanga akala tin Obadia chu ama in kongdanga akala tin chutia Obadia akal lai chuan ngai te Eliza ne nangin to ka tin ani chuan alo shia a ti chuan a bok khupa nangi ni mo kapu Eliza ati a tin ani chuan a changa ni e kaltala ngai te Eliza sota so na ome ti ini pu vashil ro ati a tin ani chuan thil enge kati swala ka chha lo hi tha tura ahaba kuta pekidu maile lalpa ipathian nu na chalin ka soye kapu in nangma zuntir lo na namle ram reng reng anei lo sin heta a omlove an ti chuan an mu lo chi thuwa ramle nam chu chia chamtir zel mai ani a tuna hian nangin kalta la ngai te Eliza sota sona ometi ini puwa shilro itimaya heti hi anianga ka kalsan vele che hian lalpa tharawin ka shat lo na alabo siang chia ti chuan ahaba ka washila aron mu theilo silo che chuan mi that mai anga sin nima sila ichialo hian ka tleirol tirta lalpa chu ka chi chin si a Jezebelin lalpa zol nei te aro chiam laya ka thil ti lalpa zol nei te zinga mi za sum nga tela puka ka thuru ka changle tuya ka chom zia te kha kapu hi an shil lo chem ni tuna hian nangin kalta la ngai te Eliza chu suta so na ome ti ni pu vashil ro itimaya mithat nge yang le atia tin Eliza chuan abula ka omchin na chibai ho telal pa nun na chalin ka soye voina hian a hne na ka inlan nge do na ni atia chudi chuan Obadia chu ahaba biturin akala abashilta a tin ahaba chu Eliza mu tumin akalta a tin heti hi ni a ahaban Eliza aba mu chuan ahaban a hne na nangi ni mo Israel ho timang ang tupa ati a tin ani chuan a changa Israel ho ka timang ang love nangle ipa chung ten na lom timang ang zok ni lelpa thupek te hi hoisana baala te hi pomzo ka hian chudi chuan tuna hian Israel ho zong le baala zol nei zali le somnga le asari zol nei Jezebeli do kana chuhlui kilve chin zali te kha ka ne na Carmel tlanga hian vako khom tir ro atia ti chuan chudi chuan ahaban Israel kha te ho zong ne na mi tira zol nei ho chu Carmel tlanga chuan a ko khoma tin Eliza chuan mi pui ho zong chu awanaya tuilai rapin eng chen nge in omdon lalpa chu pathian ani chuan ama chu zui ula tin baala ani le ama chu zui ro atia mi puite chuan kam khat ma in an chang lova ti chuan Elizan mi puite hne na chuan lalpa zol ne la om chu keima chau hi kani a baala zol ne te ro chu mi zali somnga anni chuti chuan bong pa pani min han pe sela annin bong pa pakhat chu an puala thlang sela chansom sela thing chunga chuan da sela
anwaya mei chem lovin tin ke in bong pa pakhat chu kabuat sai ve anga thingchunga chuan kada anga mei ka chem bik lovange ti chuan nang nin in pathian ming chu lam bula ke po in lalpa ming kalamanga ti chuan meya run chang tu pathian a piang chu pathian ni ro se ati a tin mi zong zong chuan an changa adikalom an ti a ti chuan elizan ba ala zol ni te ne na chuan nangnin bong pa pakhat thi in puala thlang ula buat sai masaru u nangni zong in tam deuh si in tam deuh hi tin in pathian ming chu lam ula amai ro chu anwaya me chem su u ati a tin bong pa an pual chu an la a an buat sai a o ba ala min han chang ro khai ti in zinga changin chhun thlengin ba ala ming chu an lama nima sela oriwa reng reng chu a om lova chang tu reng reng la anom heklo tin an mai cham siam vela chuan an zuang maya tin chhun lai taka chuan heti hi ani a eliza chuan an ma ni chu ti elin auring cheule pathian ani si a in ngai to ri emo a bibori lok emo a thang bori emo ani lo le amu hil hlava ti har tur enge ti har tur emo ani ange ati a tin ring takin an han awa an ti chin danin chemte le feiti in thi chuak zoi zoi khopin an in zain an in vita tin ni alo tlang her chuan heti hi ani a tlailam in thoi hun thlengin an soi dual meya ni ma sela oriwa reng reng om lova chang tu reng reng emo alo ngai sak tu reng emo an om bok heklo ti chuan elizan mi pui ho zong ne na chuan min ron nai te u khai ati a tin mi pui ho zong chuan an van naya lalpa be ai cham ti chim to chu tin lalpa mai cham ti chim to chu asiam tha a tin iming chu Israel ani ang tia lalpa thu lodong tu jacoba fa te namzat lungsom le pani elizan la a tin lungte chuan lalpa mingin mai cham siama tin mai cham vel chu bu chite khong ni lingzatin na lai khwara tin thing chu a han chep vela bong pa chu a chan soma thing chunga chuan da a tin bel pali tuin tikhat ula halral thilhan le thing hi han le ro u ati a tin han le ro u ati a tin an le a tin han le non le ro u ati a an han le non le a tin tui chu mai cham vel chuan alwang ta dul la tin lai khwar chu tuin ati khat boka tin tlailam in thoi hun lai chuan heti hi ani a zolnei eliza chuan avapan naya olpa abrahamate isakate Israel te pathian nang hi Israel rama pathiani ni le ke hi ichha lo kani a heng zung hi nang ma thuwa ti kani voina hian shilom ro se milo ngai thlak sakla heng mi puite hian nanglalpa hi pathian ini a an thin lungte ilam le tir le ta ani ti hi an lo sha theinan olelpa milo ngai thlak sakang che atia ti chuan lalpa mei chu alo tla a haral thilnante thingte lungte vaivute chu akangrala lai khwara tui chu a hi kang ta veka tin mi pui ho zong chuan mi pui ho zong in chu an han mu chuan an bok khupa lalpa hi aloni pathian chu an ti a tin elizana hne na ba ala zol nei ti himan ula pakhat ma chwa su ati a tin an mana elizan kison luya ashwai thla a chuta chuan a thathloma khokhe na re ti chuan elizan ahaba hne na han chhota langin ein han in to ro pui sur tur thom a omania ati a chuan ahaba chu eile in turin a han chhota a tin eliza chu carmel tlang chhip lama a han chowa tin leilama akuna akapkara amaya rola tin achia lo nena han chhota la tuifin riat lam han thlir te khai ati a tin a han chowa han thlira engma omlo ati a tin ani chuan kal le ro voice ri ati a
tin a voice ri na a chuan heti hi ni a ngai te tuifin ria ta changin mishing kutiat lek chhum a chhonel ni le ati a tin ani chuan hankal le ta la ahaba ne na itolai lir buat saila chuak to ro in adang da ang che tiang che ati a tin rei lo te a chuan heti hi ani a van chu thli le chumin a lo duk ta khui maya ro pui van o na lo sur ta a tin ahaba chu tolai lir chuangin Jesril khwa akalta a tin lelpa kut chu Eliza chunga a oma ti chuan apuan avenga ahaba ma a chuan Jesril kholu na thlengin atlanta a lelte pakhat na bungsom pakwana Eliza sinai tlang akal tin ahaban Eliza thilti zong zong khandeya zolni zong zong atha thule atha thu tenen Jezebeli ashila ti chuan Jezebeli chuan Eliza ne na khami te jingami pakhat nun na angkhan naktu kheti hun ma a inun na ka siam sak velo che chuan pathian te nanti ti in min ti mai sela chu aina sa po in ti in mi atira ti chuan alawa athova atan cheta a zudair ma ber siba khwa wa thlinga chuta chuan a chia lo anu chia ani ro chu thalera ni khat bana akala juniper thing noya hiana thuwa tin thi adil ta a atok ta e olel pa tuna hian kanun na hi lamaite kapu ain ka chachuang bik si lova ati a ti chuan juniper thing noya chuan amu a mu hil ta a tin ngai te van tir ko hian run khoya anena thola eiro ati a tin a han envela ngai te alubula chuan changper lung sa a hem min diam le tui thol hi alo oma ti chuan a ia a ina amule ta a tin lalpa van tir ko chu alo kalnon le a aron khoi le a aron khoya thola eiro ikalna tur itsel lovange ati a tina thova a ina ti chuan chu cho awang chuan pathian tlang horep thlengin ni somli le zan somli akala tin chuta puk pakhat chu awa thlinga chuta chuan a umta a tin ngai te lalpa thu ane na alo thlinga ane na heta hian enge iti Eliza ati a ani chuan lalpa sipai ho te pathian tan hian thanim ka ngai em thina Israel tha tela chuan ithin lung ithutlung an hoisana imai chamte an chima izol nei te khandain nan sa tlum sia ala omchu keima chau hi kani a inu kanun na milak sakan tumani ati a tinani chuan wa chuakla tlanga sonel pa ma awading ro ati a tin ngai te lalpa lokala thlipuina takin tlang te chu lalpa ma an chuan aron chem khia lungpui te chu a phel rem ruma ni ma sela thlia chuan lalpa chu a omlo tin thli tle zo chuan lir lo nginga ni ma sela lir nginga chuan lalpa chu a omlo tin lir ngin zo chuan me lo chuaka ni ma sela me a chuan lalpa chu a omlo tin meizo a chuan odam diai hi alo chuaka tin heti hi nia Elizan chu a sha chuan apwani na maya khwa awa chuaka puk kongka a avadinga tin ngai te o in ane na heta hian nge ti Eliza aron ti a tin ani chuan lalpa sipai ho te pathian tan hian chanhim ka ngai em china nima Israel tha tela chuan ithutlung an hoisana imai chamte an ti chima izol nei te khandain an sa tlum si a alo om chu keima chau hi kani a kanun na milak sakan tumani ati a tin lalpana hne na hole talangin thalir lama Damaska khwa an kalro iwa thlen chuan Suryalal atan Hazaela shiaki thi anga tin Israel lalatan nimsia fapa Jehua shiaki thi anga tin i o a zol nei ni turin abel me hola khwa ami safata fapa Elisa shiak thi bokang tin
heti hi nianga Hazaela khandai pumpela piang chu Jehua na thatanga tin Jehua khandai pumpela piang chu Elisa na thatang nima sila Israel rama hian Baala ma a la ching ai lo le ka la fop ngai lo mi sang sari katan ka hum do na ni ati a Elisa ko na chu di chuan chu ta chu a chuak ta a safat ta papa Elisa chu awa mu chuaka ani chuan le lo le ta ama a chuan sebong tuak som le tuak ni a oma a som le pani na chu ama in na lo khala tin Eliza chuan awa pana apuan awa ba tira tin sebong te chu akal sana Eliza chu a uma kanule kapa ka va fop ri zetang kapa fop ri zetang o ti chuan karun zu yang che ati a tin ani chuan a hne na va hole ta che enge ka ti che khale enge ka ti che khale ati a tin awazui chu a honga sebong to khat a khala chu atala asa chu sebong thuam no asa chu sebong thuam no ti chuan a chhuma mi te asema an eita a ti chuan a thova Eliza chu a uma arunga bol sakta a lalte pakhat na bung som ni na surya ne na indo na tin surya lal Ben Hadadan asipai ho zong a khom veka lal sum thum le pani antela sakor le tolai lir tenen ahan chowa samari khwa ahan hwala ahan beya Israel lal ahaba ne na chuan khopui chhunga mi atira anena Ben Hadadan heti hiana di itangka le irangka chakte kha kata ni e inupui tele ifate acha te chenin kata ani ti in ati a tin Israel lal chuan acha alo changa olal ber kapu isoi ang chuan ani alom keima le kan nei zong chu ita ani e ati a tin amitir te chuan chu an kal le a Ben Hadadan heti hiana ti inena itangka te irangka chakte inupui te ifate chumi peturani ti in mi karon tir taka nima sila naktuk heti hun vela hian kami te inena karon tiranga I in le imi te in chu karon dabdo na nya tin heti hian yanga imit la apyang te chu an la anga an ron kalpui vekang ti in na ti a ti chuan Israel lal chuan arama upaho zong chu akova lo sher te ukhai hemi hian thil chalo tak ti atum zia hi kanhe na mi aron tira kanupui te kafa te katangka te karang kachak te aron nge na kalo nyal po ani si lo ati a tin upaho zong le mi pui ho zong chuan anhe na lo beng khon du su rempo ti hek su anti a ti chuan Ben Hadadan tin ti chuan chu ti chuan Ben Hadada mitir te ne na chuan lalber kapu ne na chuan ichia lo ne na mitira irun ngin masak zong ang kha chuan katianga ama ero chu hei hi zong kati theilo wange kati theilo wanga ti etiro u ati a tin amitir te chu an kal le ta a chumi thu chu an wathlena tin Ben Hadadan anena mi atir le a kanung zui tu te zong hian samari khowai vut vei khat cheu po an mu the don chuan pathian te nan ti in min mi ti sela chu ai na sa po in ti a tin Israel lal chuan a changa mi a in ral thuam lai ringin a in ral thuam na hlip thlato ang rengin an uang ngai love ti in vashil ro khaya ti a tin he ti hi nia ma le lal ten buk te a zuan lo in ho lai chu lain chu mi thu chu Ben Hadadan alo sha a ami tin he na chuan in siam ro khaya ti a ti chuan khobei tur chuan a in siam ta a tin ngai te zol nei pakhat hian Israel lal ahaba awatnaya lalpan heti hianati heng mi puitam takhi mu em ngai te voina hian ikuta kapido na ni ti chuan ke hilal pa chukani ti sha ang ti in ati atin ahaban tu mangin mo
ati a tu mangin mo ati a tin ani chuan lalpan heti hian ati ram chen te a ho tu te tlangwal ho mang hian ti in ati a ti chuan ani chuan tui nge ral re lang ati a tin ani chuan changa nangma in ati a ti chuan ani chuan ram chen te a ho tu te tlangwal ho chu a han khoma zanni le somthum le pani ani a zanni le somthum le pani an ni a tin chumi te zo a chuan mi zongzong Israel a thla te zongzong chu a khoma sangsari an ni a tin chhun lai taka hian an va chuak ta a Ben Hadada le lal ho ama chanpui tu lal somthum le pani te ro chu buk te a an lo in ruya tin ram chen te a ho tu te tlangwal ho chu an va chuak masa a tin Ben Hadadan mi atira an ni chuan samari khwa changa lo chuak an ome ti in an shila tin ani chuan inrem tumalo kalan ni le anungin lo man ula in do tumalo kalan ni le anung bokin lo man ro ati a ti chuan chung ho ram chen te a ho tu te tlangwal ho le aron zui tu sipai ho ti chu khwa ta an chuaka tin an va bitum cheu chu an va thata ti chuan surya ho chuan ti chuan surya ho chu an tan cheta a Israel ho chuan an uma tin surya lal Ben Hadada chu sakor chung chuang mi tenen an tan chuak ta a tin Israel lal chu aba chuaka sakor le tulai lir te chu aba beya surya ho chu athat chiama surya in abei nun tin zol nei chuan Israel lal chu awanaya a hnena indi chak so langin iti dan tur ngai tor ro khai kumalo ve hian surya lal chuan aron beile dun che ania ati a tin surya lal ho ti chuan a hnena an pathian hi tlang pathian ani a chu wangin keima ni ai nan chakani hi phaizola be to ila anni ai chuan kan chak zok nge yange tin hetiangin ti angche lalho hi an zawain thlak fikla an aya ram optu te da langin tin sipai ho sakor le tolai lirte ichan tak zat chia kha sipai ho din chale angche ti chuan phaizola kan beanga anni ai chuan kan chak zok nge yange an ti a tin an thu chu an apoma chutiang chuan ati ta a tin akum le a chuan heti hi ani a Ben Hadadan surya ho chu a khoma Israel ho te be turin afek khwa a han chowa tin Israel tha te chu an pung khoma eitur te an chek te a be turin an thokta a tin Israel tha te chuan kel no tlem te rual ni anglek hian an va ebve a surya ho te ero chu aram kha inan khat mup maya tin pathian mi chuan Israel lal chu awanaya awabia a anena lalpan heti hian ati surya ho vin lalpa chu tlang pathian ani a ram pathian zongani lowa anti ani chu wangin heng mi pui tam tak te hi ikuta kapidone ti swan ke hilal pa chukani ti in sha ang ti in ti a tin ni sari chung zet chu anin eprenga tin heti hi ni a ani sari ni chuan anin beita a tin Israel tha te chuan surya mi te chu ni khata sipai noi khat an thata midang te ro chu afeka khopui chunga an tlan lu ta ala omate chu mi sing ni le sang sari kulchimin na del hloma tin Ben Hadada chu atlan chia a khopui chunga pindan chung rilan alu ta tin a ho te na ne na ngai te Israel chung ko zinga lal te hi mi khongai thei tak lal an ni ti thu kan sha a sa I puan fengin kan lua shuya lingin Israel lal ne na min vakal te ro khai an ni chuan an zua du mial ma na che an ti a chu ti chuan sa I puan
an fenga an lua shuin an hlinga Israel lal nena chuan an vakala ichia lo ben hadadan khunga itakin miswa ro se ati e anti a ani chuan aladamani mo ka unaw pa ani e lo mati a chumi de chuan ngai thatakin aril ru thutak asui ani ang ti ringin I unaw pa ben hadada ani e an vativara ti chuan ani chuan vakal ula ron shwai ro ati a ti chuan ben hadada chu alo chuaka ane na akala tin ani chuan tolai lira alo chuan tira tin ben hadada chuan ane na kapa in ipalaka khwa alo lak tak tikha kapikir le anga tin kapa in samari khwa a dorpui mun asiam angkhan damaska khwa hian I dorpui mun tur isiam vedonia ati a tin chutianga thu in thlung chuan kakalti rangche ati a chuti chuan ane na thu a thlunga akaltir ta a zolne in a haba athiam lo tin zolne fapa te zinga mi pakhathian lalpa thu in a chian pa ne na mi han vote khaya ti a tin chumi chuan avadu lova ti chuan a ne na lalpa thui oilo wangin ngai te nang hian miliam san vele sakei bakne in alo siang che ti a tin a liam san tak vele chuan sakei bakne in alo mu a aseta a ti chuan midang ava muli a mi han vote khaya ti a chumi chuan a han vua a avosil ta a chudi chuan zol nei chu akala kalkonga lalalo changa achal shen na a achal shen na a amit khu in a in bol danglama tin lal alo thlen chuan lal chu alo awa ichia loi in dona run pui muna kavakala tin ngai te mi pakhat hi alo hoya kanena mi pakhat run shwaya hemi hi lo veng ro atlan bo hlo zongin anun aya inun ichananga ani lo le tangka talen khat ipetur ni ati a tin ichia lo hi kalo boy vel chunga wangin kalobo tamaya ati a tin Israel chuan ane na chutiang tak chuani ichunga thutlu chu nangma inzuk ti tlut to diam chia ati a tin ani chuan ami ta chal shen chu alim thwaya tin Israel chuan zol nei te jing mi ani ti a shita a tin ani chuan ane na lalpan he hian ati ka an chelo a ka an chelo a chu ichwa ta ka wangin anun aya inun imitte aya imitte icha nang ti in dia tin Israel chu ngui takle lungni lo takina ho a samari khwa akalta a lalte pakhat na bung somni pakhat na nabotha grephuan tin chungthil nuwa chuan heti hi ani a Jezreel min nabothan grephuan ania chu Jezreela samarilal ahaba in buluka oma tin ahaban nabotha chu ka in bul ni awang hian khai huana igre phuan hi mi pet ro khai aya gre phuan chazo ka peng che ani lo le idu zok phei chuan atangka in amantok chu ka peng che ti in abia a tin nabothan ahaba ne na kapute ro han pek che chu katana omin na om love ati a tin in Jezreel mi nabothan chu tiang thu anena soya wang chuan ahba chungui takle lungni lo takina ina aluta a kapute ro kapithei lawang che ati tlat si a ti chuan a khuma amu a lelam a hoya cho reng renga edu talowa chu di chuan anu pui Jezebeli chu avakala anena engtijiange iriru chutitaka alungaya cho reng rengi elo le ati a tinani chuan anena Jezreel mi nabotha ka bia a anena igre phwan hi mi le tiro ani lo le idu zok chuan aya gre phwan dang ka peng che kati a tin ani chuan ka gre phwan zong ka pelowang che tin mi chang lo mole ati a tin anupui Jezebeli chuan anena Israel ramlal hi ini lom ni thola cho ela rilruhlim takin omro khai Jezreel mi nabotha gre pwan chu keiman ka peyang che ati a chudi chuan ahaba mingin lekha azia ka anem na in anima
tin le kha chu a omna khwa a nabutha chen upa te le mi cha te ne na athona tin le kha a chuan chungei thu lo puang ulangin mi puizi nga nabutha chu maton tir ula mi pahnih beliala fa te ama a thutir ula pathian le lali soi chia ni tia a hek tua tan lo siam ro tin shwai chhuak ula lo deng hlum ro ti a tin a omna khwa mi a omna khwa upa te le mi cha te chuan Jezebelin anena athon Jezebelin anena athon lekha a inziak ang chuan an lo ta a ti chunghi thu an puanga mi puizi nga nabotha chu an maton tira tin mi pani beliala fapa te chu ama a chuan an wathu a tin beliala mi te chuan mi pui ho ma a chuan nabotha hian pathian le lalla soi chia e ti in ama nabotha chu an heka ti chuan khwa ta an shwai chhuaka lungin an denga athita a ti chuan Jezebelin hena nabotha lungin an denga athi e ti in mi an tira tin Jezebelin nabotha chu lungin an denga athita ti asha tin heti hi ani a Jezebeli chuan ahaba hena thola Jezreel mi nabotha grep huan a leitir phallo chikha nei to ro le nabotha chu adam to lo athi to e ati a tin ahaban nabotha athi ta ti asha tin heti hi ni a Jezreel mi nabotha grep huan nei tura thokthla turin ahaba chu athova athota a tin lalpa thu chu tisbe mi Eliza ne na alo thlinga thola samari khwa a Israel al ahaba beturin zukal ro khai ngai te nabotha grep huana a oma nei tumin chuta chuan chukani e ane na lalpan heti hiana ti a ati ithata I nei sak le nga le lo ti in ti langin ane na lalpan heti hiana ti uin nabotha ti sen an lia na mun nge ya hian nanga ti sen po hi an la liak ve do na ni ti in tiang che ti in tin ahaban Eliza ne na miron mutai mo kamel mapa ti a tin ani chuan a changa kamuta che ni hi lalpa mit mo a thil chalo ti turin inzwar ta hek che ngai te I chunga hian thil chalo karon then ti ranga karon ti bo hlau ang chia ahaba chang hian mi pa fa to pot chu Israel ramami khwa khir lo po katibo ranga langin miti thinrim awang Israel ho thil iti swalti rawangin nebata fapa Jeroboam chungte hi ahija chungte le ahija fapa basa chungte angmai ni chungte hi kasia mangati a tin Jezebeli chungchang thu po lel panasoya Jezreel khokul bula uin Jezebeli hi an la eyang ahaba chung ko zinga mi khopuya thia pyang te chu uin an eyanga ramathia pyang te chu chungleng sawa ten an eyang ti in anupui Jezebeli fui pora lalpa mitmu a thil chalo ti tura inzwar ahaba ang reng hi tuma an umlo lalpan Israel tha te ma a anho chwa amor ho te thil ti tin reng ang bilem te bia in thil ten tak kin ati china tin ahaban chung thua sha chuan heti hi ani a apona bothlera sa ipona sina cho angia sa ipona amu a dim takin na chita a tin lalpa thu chu tispe mi Eliza ne na alo thlinga aba kama a in ngai tlom za hi mu em kama a in ngai tlom awang hian ama chana hi chuan thil chalo ka thlentir lowanga if afapa a chana ero chuan asung te chunga thil chalo ka thlentir rang ti in lalte pakhat na bung somni pani na zolni mikayan ahaba azil tin kumthum chung chu Surya holal Israel ho te chu indo lovin nanoma tin akum thum kum chuan heti hi ani a Judalal Jehoshaphat chu Israel lal ne na azukkala tin Israel chuan apuipa te ne na Ramot Gilead khwa a mi keima ni ta ani ti shereng sia engtia Surya lal hi chu saklova mai kani nge le
kan ni nge le ati a tin Jehoshaphat ne na chuan Ramot Gilead khwa mi han be pui ve du ang emo chu ati a tin Jehoshaphat an Israel ne na chuan kele nang kami te imi te chu pum khat kan ni a ka sakor te le i sakor te chu pum khat an ni a lo ma ti a tin Jehoshaphat chuan Israel ne na lelpa chu ngai chang ri zet la mole ati a chudi chuan Israel chuan zol nei ho mi zali lai khoma an ne na Ramot Gilead khwa be turin ka han thokang nge thok lowang ati a tin ani chuan han thokro lalpan lalkuta apedon ni ati a nima sila Jehoshaphat heta hian lalpa zol nei dang tu emo tal kan han ron tur ani lo a tur an lovim ni le ati a tin Israel chuan Jehoshaphat ne na lalpa min ron sak tur mi pakhat imla fapa Mikaya zong ala khamo nima sila ani hi chu ka hwa zong takani ka chungchang thu hi a chelam ngot lo chu a thareng reng a soi ngai si lova ati a tin Jehoshaphat chuan lel chuan chutiang chuan ti te su sila ati a ti chuan Israel chuan ho tu pakhat a han kova imla fapa Mikaya han shwai thwai te ati a tin Israel le Judalal Jehoshaphat chu samari kulkong ka lu na bula shui zola anlal puana in thwa min anlal chu thleng ve ve an chua tin zol nei zong zong de chuan an ma a thu an soya tin kenaana fapa Zedekian thirki te asyam saka lalpan heti hian ati heng te hian surya ho te chu boral der kopin isi ang ti in ati a ti chu tiang bokin zol nei zong zong ti chuan Ramot Gilead chuan an han chowa a han lo tling ro khai lalpan lalkuta hian apedon ani ti in an soya tin Mikaya va ko tura an tira chuan anena ngai te khai zol nei hian thukhat vua in a chalamin lalnena thu an soi chewa an soi tak cheu ang chuan han soi vela a chalamin han soi ve ro o ti in a soya tin Mikaya chuan lalpa nun na chalin ka soye lalpan ka nena a soi chu ani ka han soi do ni ati a tin lal nena a han thlen chuan lal chuan nena Mikai Ramot Gilead khwa be turin han thokang nge thokrawang ati a tin ani chuan changa han thokla han lo tling ro khai lalpan lalkuta apedon ani ati a tin lalina nena thutak ngot lo ka nena lalpa minga soilo turin voing zat nge mochia ka chamtir don chile ati a tin ani chuan Israel ho zong zong chu veng tu nei lo beram angin tlanga te andar vek kamu a lalpan is heng ho hian ho tu an nei talova mitin ma ni in lama thamwang takin hodial mai ro se ati a tin Israel chuan Jehoshaphat ne na ka chungchang thu hi a chelam ngot lo chu a thalam reng zong a soilo wang ti ka shil che ani lom ni kha ati a tin ani chuan chu wangin lalpa thu hi ngai thate lalpa chu alal chu thlenga thu ka mu a wanami pui ho zong a dinglam le veilam a ding ten tin lalpa na ha ba hi Ramot Gilead khwa a han kala rala thiturin tuin nge the mangati ani pakhatin he tiang hian ati a midangin chu tiang chuan ati a ti chuan tharau pakhat thi alo chuaka lalpa ma a adinga keman ka the mange ati a tin lalpa na ne na engin mo ati a tin ani chuan ka bakalanga azol nei zong te muya chuan tharau do theya ka bachangang ati a tin ani chuan a thlem nge yanga lo po i lo tling bukang vakal tala chu tiang chuan
to le atia churi chuan ngai te lalpan heng izol nei ho zong zong muya hian tharau du the ada a ichung chang thu hi a thalo lamin lalpan a soi to ani atia ti chuan kenana fapa zedekia chuan aron hnaya mikaya bianga aron benga lalpa tharau chuan hinena thusoi turin khoilama nge mi kalsan atia tin mikaya chuan ngai ro pindan chungri labi rutura inun nala in ilashia ang nang ngai ro pindan chungri labi rutura ilu ni in ilashia ang atia tin Israel chuan mikaya hi shwaila khopui optu amona le alal fapa joa sa nena kalpui le tor u tin lalin heti hian ati ani hemi hi lung ina khung ula thamwang taka kalo hole malo chuan chole tuitlem te chau pero u ti in tiro u ati a tin mikaya chuan thamwang taka ilo hole shim chuan lalpan keimi mangin thu asoi alo niyangi ati a tin ama bek chuan nangni mi puite u in vai in lo shir u ati a ahaba athi chudi chuan Israel le Judalal Jehoshaphat chu Ramot Gilead khwa a chuan a han chowa tin Israel chuan Jehoshaphat nena ka in bol danglamanga in beina a chuan ka hankal ve ange nangi ro chuan ilal puan sinang che ati a ti chuan Israel chu a in bol danglama in beina a chuan a hankala tin Suryalal chuan atulai lir chunga ho tu somthum le pani te nena chuan Israel ngot lo chu mi te po milian po atuma be su ang che uti in thua pe a tin tolai lir chunga ho tu te chuan Jehoshaphat an han mu chuan heti hian heti hi ani a tin Israel ani ngei mai le an ti a ti chuan be tumin an hwal ta a tin Jehoshaphat chu a au chuaka tin tolai lir chunga ho tu te chuan Israel ani lo ti an sha chuan heti hi ani a an chuan le ta a tin mi pakhat hian tumbik nei lovin a thalngul la kwaya Israel chu ompho inkara kapa ti chuan atulai lir khal tu nena kai herla sipai ho jing ata hi mi chwa puiro khai hliam na tak ka tho ta ki ati a tin chu mini chuan in beina chu an na sa hle maya lal chu atulai lira chuan surya ho te mu a atin tira tin tlailama chuan atita a tin ama an hliam na atang chuan ti sen chu tulai lir chunga chuan aluang zoi a tin ni tlak don ve lai chuan sipai ho te jinga mitin ma ni kholama mitin ma ni ramlama an hovek to ramlama hovek to ro se ti na au vel chiama chudi chuan lal chu athita a samari khwa alu puya anlu puya ti chuan samari khwa a lal chu an phum ta a tin samari khodil kama tolai lir chu an sila tin sipai thu soi ang nge khan uin athi te chu an liak ta a chuda chuan no chizwar ho te chu an in sil chin ti chuan ahaba chanchin dangte athil ti zong te asai ngau in sakte akhusiam zong te chu Israel te lalai thuziak na buwa an chuang ani lom ni chudi chuan ahaba chu apu te nena chuan abam hil ta a apu te nena chuan amu hil ta a tin afapa ahazia chu a ai o inalal ta a Judalal Jehoshaphat Israel ahaba lal kumlina a asa fapa Jehoshaphat chu Juda te chunga alal chana Jehoshaphat chu alal chen lai chuan kumsom tum le kumnga ani a is Jerusalem khwa a kumsom ni le kumnga rawarela anu ming chu azubi silhia fanu ani a tin apa asa kongzo zong chu azove a pensan haulovin lalpa mitmu athil tha ati
pensan ho lovin lalpa mit mua thil cha ati china mun sang te ero chu athe thang bo lova mun sanga te chuan mi te chu an la in thoin rim tu an la ha reng chin tin Jehoshaphat te chuan Israel lal nena in rem na asiama ti chuan Jehoshaphat chanchin dangte athil ti theizia ati lan thu te ara be thu te chu zudalal te lalai thuziak na buwa achuang ni lom ni tin apa asa damlaya mipa inzwar ho la umate kha arama ta nu chak beka tin edom rama chuan lal an omlova lal ai o tu in rawarela Jehoshaphat chuan Ofira rangkachak phurtur Tarsis lungte atua nima sila ankal talo Ezion Geber muna lungte chu acheta veksi a ti chuan ahaba fapa ahazian Jehoshaphat nena kami te hi imi te nen lunga tikal za ang myang ati a nima sila Jehoshaphat chuan rem tilo tin Jehoshaphat chu apu te nen nena amuhila apu te zinga apu Davida khokpuya anphum ta a tin afapa Jehoram chu ai o in lalta a Israel al ahazia tin judalal Jehoshaphat lal kumsom le kum sari kumin ahaba fapa ahazia chu samari khwa a Israel te chunga alal chana Israel te chunga kumni alala tin dalpa mit mua thil chalawa ti china anuli apa kongzo te nebata fapa Israel ho te ti swal tir tu Jeroboam kongzo te azo ve china tin apa ti anga piang ti in baala runga bola abe china pathian dalpa Israel te pathian chu ati thin rim china ni atu tiang lim kan chiar te dal pan kan za tan mal min som sako se